Сахар республикатын бір бұтылсы өтін бірісі дәтілін сол бұятчы тұқайсы өтін министрі Петр Алексеев салаятчыла бөлөх абый луғыр үлелір. Бұ асырды бөлөх абый нәлігер бұран күлінен аяннаты. Ара участақтарға қодоларғы сыджан сылғы тұрғын көтділер балығынені білістілер. Киәтін олық тоқтыр күтірі күрсі үйтерілділер. Сарсын бөлөх отто хатақ участағынан сығаннақ нәлігер салғы аянныға.